Nongkyrshan jongka NPP Umsning Block haka jingïalang jongka CEC National People Party NPP Umsning Block kabalong mentakasi tarik Nohprah ha Umsning Auditorium Hall sa shisien kila pynsawa biang kyrteng jongka Kong Macdalyne S Mawlong ke MDC jongka Umsning constituency kum ka kyrtong kaban aireng biang haka Election MDC kaban sawan napoh Umsning. Hakani ka jingïalang jongka CEC National People Party NPP Umsning Block lawan banyadan lang da uba Biren S Mawlong ex-MLA jongka Umsning uba dairu kum State Secratery Shillong City President Youth NPYF ba Wankerlang Nongrum Kong Aidalin Syiemlieh President Women Biren Syngkli President Umsning Block lembat kiwei kinongkit kam jongka NPP. Hadian kabakut jongka te ka jingïalang kinongyalam ba hakmat jongka NPP Umsning Block kilalit bo ikashiti ha President ke NPP Ribhoi District uba Clement Mawlong ban kerpa di uba unlet ban penpau syaki bor bahalor ya kajingkwa jong Nongkyrshan ke NPP Umsning. Ni ai ke Kyrshan pura ye koma. Biren Syngkli ban ai Kyrshan na kayang paren ye koma ba kablok borkoi. Namar ide ibriu ibanila ban senia. Ibriu ibat kaitam haki dengkam jom kita ke dengkam ibriu basmati besting kalai kawan di nama kita ngaskeo kene kapor ba nakayang kablok ni ai di Kyrshan bakura ya ikoma ba hagane panuan insio tiket na NPP nama ilang di State MDC. Awak tidak sebut di bapang, nasgau, askor dengan pasiaw, kasi nagren kita ng ba imseglawan dan ba blok. Dimintip kita, ngitu kita, ngitu tangi koma. Dengan slow ini kepor, ban, ay di kublay, kitbok kerja di barakot, pat kamrang ini wajason, pagini lang barakot, to kublay lorkat, bagi dayo kaya Christmas kabusok. Kasem kemai kemenuan kebesuk ba nangi ngin pembiang yang kubur kami bagi don jadi aktif international ba kaya so barakot ba ka blok ibu rakoi ka poren ibu rakoi kala Kyrshan kuma bagi yo kian dengan ba ini ke sisanya ada sini nak yang berdopi no kadang nak yang jongan barakot yang sini ba iki kam di bala nyah pendulu dalam nismat ni hab syong ni hab tempat Pelada, kejunung beri ribuan kejununa. Pada dinamai resong bagi pembaik. Mengenyo memperkat sani bah. Nama nak berkat hakani nak kendi kemenuan mereka. Umsning MDC election, kedon sa MP election utama Shillong City. At try kum Seng NPP pagkiwar di bahalor. Nilai syong nilai berkat bah. Kumno manginyo pentulun yang dekat. Mengenai bah stang kato kanin tayo. Mengiyo penjelasan lang berapa ki unit ki bopher de kilong me kilong pa ki samla hamman ki shom hamman ki dom mengiyo berkat sani ba kumno ba sa shisien mengiya spekta mengiyo ya ta shisien ya kata rezeki ni spekta ba mengiyo ke yang udah sort of jo wei badan hane ka sugo ka por ka kene pi bol kam ba pia apply por ka pen isha ka rezeki ba kalian ke zona ba ba ki badan hane Tong ini yang jangan direkam. Ini terlalu lagi kena direkam. Yang lain lagi lah si rumah pekerjaan. Penias perbah, pensusi perbah, dah resmi. Maka ni kesai NPP ketrai dengan tatopi perbah. Kemudian kau mana kami keluar pemilihan lap election. Keluar sawan kita berhak. Kesulitan kena IC. Bagi nilai menjurkan. Bagi nilai SKM. Bagi tiket MDC. Hak dia kenti bentar. Napoh ketika Seng NPP Kyrshan hai sedang MDC Kong Macdalyne S Mawlong. Bergangat bah ini Kyrshan tapi kadang tulun sakman mengenai kata jadi nombor hati. Jingïalang juga ibalikot. Hakanika jangan menilok IC isnangnya syam inang sekendo. Baru iba desani jamo. Idan katu keniki jingja hai ngasam ba ulah penyakiat ba tentang hari ini shibrai tan ngadon bangun mengadon sabah ba hai ngasam ngadon iki ngadon ba kali kumam kumkul na te dengan aja ba alai dia pada pidon kanu kanu gajinya
Haban piyo na piyo koma piyo kesan yake kesan cuma ipa kalau berkuat hidup kan tinggal ngai ba orang bangsa na dong ke iki to full lam ke wah ndi bani dia tahu ndi bani ya wah ya kada berbaik pada yuk lagat pada ingin berkat kamu ini semua